Hih let le may pen a kizatna tampi tak bel om in ah, a hiang hi a hong kidong let or may, amaute gel i kizat theihna, a kibatna mun khat gen ni ei leh, tua pen bang hiam cih leh khuan nget ciang, please let me go home, please let me go home, hehpihna tawh inn hong ciahsak o. Tuate pawl, tua khit ciang, may I go home, may I go home, ka ciah thei dia, tua khuan ngetna, tuate ah may le let pen kizang thei in ah, a hiang let tawh hi leh object in hong zui, me, I, please let I go home kici lo, let me tawh a kizang in ah, may ciang a hi leh a nungah subject in zui. Tua bek tham lo in ah, hih let le may pen, let ciang a hi leh, let tawh i gen a leh, please let me go home i ci a leh, ka ciah kul hamtang deih ciang a nung phal loh phamawh cih dan nam pian hi in ah, may I go home ciang a hi leh, themkhat yin ci zaw maw, san thei huai zaw in ah, hehpihna tawh, kei ka ciah thei dia, ama i khuan hong piakna en a va ngen, ka ciah kul deih ciang a nung phal kul deih cih dan lam ah hi zaw lo in ah, aman hong phalna le hong phal lohna en a ngen, tua dan a kizang thei. Lungdam ei leh.